Atu rezolve impase polítika ne'ebé la'o iha rai-laran, dalan di'ak tenke ukun hamutuk. Karik líder sira iha konsiénsia no responsabilidade mak ba povu no nasaun ne'e, dalan ukun hamutuk bele hakotu impase polítika iha rai-laran. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu PLP Sabino Guntur ba STL, kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Hanoin katak se ida-ne'e mak hanesan provokativu ida para atu halo mudansa. Mudansa ne'e iha fatin barak kali sira. Mudansa ne'e iha fatin barak. La'ós eleisaun antesipada de'it. Bele mós la mós eleisaun antesipada mós bele halo mudansa. Tanba ne'e maka ema dala barak ema la haree hetan sasán sira-ne'e, sira preokupa de'it maka eleisaun antesipada. Mas kuandu eleisaun antesipada la mosu, mós bele mosu mudansa seluk. Tanba ne'e impase polítiku ne'e naruk ona desde 2017 to'o mai 2019 atu ba 20 ona ne'e prosesu ida ke ne'e pregu. Ita labele husik Estadu ne'e terus hanesan ne'e, povu ne'e terus hanesan ne'e. Sira hatene katak sira nu'udar veteranu, sira tenke responsabilidade morál para atu kompleta malu para lori prosesu de dezenvolvimentu para orienta povu ne'e ba dalan liberasaun totál ne'e kompleta. Ida-ne'e mak sira-nia devér obrigasaun. Sira labele impede malu hanesan ne'e. Tuir nia katak mudansa atu hakotu impase polítika dalan barak, ida liuhusi eleisaun antesipada no ida bolu malu hodi ukun hamutuk. Iha fatin hanesan, deputadu Francisco Branco husi bankada Fretilin dehan impase polítika ne'e la'o tinan rua ona, tanba ne'e husu ba líder sira atu tuur hamutuk hodi ko'alia. Kestaun ida ne'ebé líder boot sira tuir loos tuur hamutuk hodi ko'alia, maibé líder boot sira-nia hahalok hanesan fali labarik ki'ikoan sira, entaun ita la'ós halimar berlindu, maibé ida-ne'e ita tau iha kestaun Estadu nasaun ninian. Ne'ebé fila fali ba líder boot sira atu tuur hamutuk hodi ko'alia. Ha'u hanoin kuadrus rekursus umanus iha ANP barak. Labele depende de'it ema na'in sia, ita halo sandra, paraliza Estadu tomak. Nune'e mós deputadu António da Conceição dehan uluk kedas PD ko'alia ona karik la iha solusaun ba impase polítika mak bele iha governu unidade nasionál. Ida-ne'e hanesan, hanesan mós PD nia pozisaun uluk ne'e fó avizu ba STL. Ha'u aviza kedas iha setembru, sira foin aviza iha be novembru nia laran kuandu osan tama mai. Ha'u aviza tiha ona iha be setembru nia laran hodi dehan ba sira rezolve problema sira-ne'e, ami fó ami-nia votu, tanba ami hatene dehan katak konfiansa ne'e ami tenke fó nafatin bainhira imi mós uma laran ne'e metin hela hodi halo servisu. Agora uma laran la metin ida mai husu tulun nafatin husi uma tatis ne'e, ami tama ba halo sá, imi taka hela odamatan metin, ami ba fó buat ne'e husi kualkér maneira ami na'ok tenta. Ne'e mak ami aviza tiha ona, dehan se iha kondisaun ne'e mak la'o nafatin, ami la fó ami-nia votu. I agora buat ida ami dehan sira rasik mós dehan. Ne'ebé ita haree took, ami hanesan fó avizu de'it. Agora sira uma-na'in mak ameasa malu ne'e, ita haree. Madalena Horta, STL News.